4 snin oħra, din kienet lajta ta' dawk f'Chicago waqt li l-President Amerikan Barack Obama indirizza lil dawk preżenti wara li tħabbret ir-rebħa tiegħu. Tonight, in this election, you, the American people, reminded us that while our road has been hard, while our journey has been long, we have picked ourselves up. We have fought our way back. And we know in our hearts that for the United States of America, the best is yet to come. Jekk ivvutajtux l-ewwel darba, ivvutajtu fejn ivvutajtu lil min ivvutajtu, semmajtu leħinkom u għamiltu differenza. Irridu nimxu l-qoddim għal Obama u lest li naħdem mal-avversarji tiegħi ukoll biex dan iseħħ. Bl-istejr tagħkom u b'dak li qed taffaċċjaw se nerġa' mmur lura l-White House determinat aktar minn qatt qabel. Irridu nkomplu l-ħidma biex innaqsu d-deficit, nirriformaw il-kodiċi tat-taxxa u s-sistema tal-immigrazzjoni, saħaq Obama. U saħaq li għandu jkun hemm opportunitajiet ugwali għal kulħadd. Obama kwissa 50% tal-voti waqt li Mitt Romney ġab 48% tal-voti. Qabel id-diskors ta' Obama, Mitt Romney konċeda t-telfa u koll għadda l-kummenti tiegħu f'Boston. I have just called President Obama to congratulate him on his victory. His supporters and his campaign also deserve congratulations. I wish all of them well, but particularly the President, the First Lady, and their daughters. This is a time of great challenges for America, and I pray that the President will be successful in guiding our nation. Obama rebaħ l-istat fejn trabba Illinois u anke l-istat fejn trabba l-avversarju tiegħu Mitt Romney. Stati oħra li ntrabħu minn Obama kienu Michigan, Colorado, Nevada, California, Washington, New Jersey u New York fost oħrajn. Ir-rebħa tiegħu f'Ohio kienet importanti f'din l-elezzjoni biex iġib il-voti meħtieġa waqt li Romney rebaħ stati bħal North Carolina, Idaho, Texas, Alabama u għatta stati li fihom l-elettorat jivvota tradizzjonalment favur ir-Repubblikani.